Earthquake yɛn la tuɔk baaŋ. Earthquake cɛ tuɔk baaŋ. Earthquake tuɔk ɛ kɛ riɛk tin kɔn tin la̱tkɛ. Thilɛ lath piny mi dee tuɔk baaŋ. Lath piny tuɔk ɛ kɛ jɛn cualɛ natural disaster. Cirɛ kɛ mɛn ti nyɔc. Nyɔc puɔ̱nydɛ bä ɛ natural disaster kiɛ kɛ ti no̱o̱ŋ Kuoth kä. Kä la ka nuŋ kɛ bä kɛ dɔ̱ŋ tëë mi go̱r kɛ ni wä ba yɛ ric kɛ jɛ kiɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö ci ciaaŋdun cɛ jiɛk. Ɛn earthquake ci tuɔɔk kiɛ lath piny ci tuɔɔk rɛy wi̱c kä Addis Ababa kɛ cäŋ kä 7 kä pay 8 ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ci nɛy ti ŋuan kɛn ji̱ kɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ jɛn ɛ surprise kä nɛy ti ŋuan. Kɛ ɣöö cɛ kɛ rɛ̈t ɛmɛn piny kä cɛ tha̱a̱ŋ duël bä cɛ kɛ dee däk. Kɛnɛ kɛ däk wi̱ni duundɛ ɣöö ci naath cikɛ duɔl kɛ mi naan ɛ cɔɔl ɛ la̱t. Kualɛ jiɔ̱ŋ yɛn ɛn ala lath piny la tuɔɔkɛ gua̱a̱th mi mɔ ci jiäk cikɛ ŋuan thi̱n rɛy Baibol kɛn ɛmɔ. Kä scientist lat kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ ɛ kɛn ni ɛn lath piny la tuɔɔkɛ ko̱o̱t ɛ wa tëëkɛ kɔak ti te piny ɛmi, kɔak ɛ tɔ̱ tekɛ piny kɛn kɔak ɛ tɔ̱ni ɛ wa mi ci mun cɛ kulɛ nyɔk ɛ pɛn thi̱n bi mun di̱i̱t ɛmɛ nyɔk bɛ gua̱a̱th in nyɔk ɛ guäl. Wala jɛn la duël ɛ kɛn ro̱diɛn ɛ yor piny gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn ci mun cɛ jiɛɛn gua̱a̱th ɛn bɛ cu tuɔɔk ɛn ɣöö lath ɛ piny. Nɛmɔ wa jɛn daan la lath piny la ja nɔŋ duɔ̱p rany kɛ lat kɛ jɛ. Ɛ nyɔk ca lat wä jɛn wa climate change kɛ jɛn gua̱th mɛ. Wa Africa kɛ jɛn gua̱th mɛ loŋ wa climate change mi di̱t tëë thi̱n kiɛ piny gɛr a rɔɔdɛ kɛ duɔ̱p rany ca lat kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl. Ɛn ni banɛ wä kä mudɔdiɛn, go̱r rɔ ji̱n bi ti kɔ̱kiɛn kɔn ben ka nɔŋ bi ka nyuak. Cua thok na cua pär wi̱c jɛn wä bäp yɛn a gur bäp ya tek mal.